Merhaba arkadaşlar. Şimdi 51S Taral şanzımandan ses geliyor şikayetiyle bizlere geldi. Söktüğümüzde şanzımanın bilye dağıttığını gördük, tespit ettik. Şimdi gelin sizlere hangi bilyeyi dağıttığını ve sesin neden geldiğini gösterelim. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle yaparsak daha iyi olacak. Bilye tanelerini görüyorsunuz. Bilyenin kafesi dağılmış bilye. Milin üzerinden. Şu gördüğünüz arkadaşlar çapa vitesinin mili, çapa vitesinin karşılığı merkezleyen bilye dağılmış. Şimdi bu şanzımanı dağıtıp bilyeyi değiştirip tekrardan toplayacağız. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanala abone olanlar arasında çekiliş yapacağım desem de inanmayın. Biz bu kanalı arkadaşlar sizin için kurduk. Size burada faydalı bilgiler vermek için kurduk. Yorumlar kısmından, Instagram adresinden, TikTok adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Takıldığınız konular varsa bizlere ulaşın. Biz de sizlere yardımcı olmaya çalışalım.